Pathien rorelna la inpuong ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun ṭawngbau thiemnain a min thiem awm si naw a. Pathienin ro a rel huna chun dangka sumin a min tlan thei awm si naw a. Pathienin ro a rel huna chun i ngaisak naw Isu chu a hlutzie la hre ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun i kawmawna le i lululna la hre suok ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun Pathien thu i ngaisak nawna le ama ta dinga hun i hmang ṭhat nawzie la hre ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun a ruka i thilthaw suol la insir ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun kohran uniform i hmang kha la hre ngei i tih. Pathienin ro a rel huna chun i thilthaw popohai kha lungril na ngawi ngawiin la hre ngei i tih. I hun tawng peia hin Lalpa mithmua fimkhur la, thil ṭha thaw rawh. Lalṭhungpha rorelna a la um ngei ding a ni si a. Amen. Ka lawm ie.